Hei hi Akashvani Aizawl ani Chanchinthar chiar tu silian sangpuya Agriculture Department choni thumnan sarkarin bu file tum chungchang scholarship district lelet nei tu te an soipui Agriculture and Farmers Welfare Department Minister PPC Vanarutan Vapaya Block Agriculture Office le Animal Feed Processing Plant a hong Prime Minister Narendra Modi chan bimstek su e barzon le khotlanun mason tir tu khorpui berani ati Nepal Prime Minister Pushpa Kamal Dahal Prachanda chuan Nimin Khan Parliament a sarkar bukna apaltang zolo Mizoram sarkar noya Agriculture Department how to the chuan ani thumna Nimin Khan Scholarship District Agriculture Office Conference Hall a survey and awareness campaign on paddy procurement within Scholarship District ti thupui mangin lele nei tutnen income hon an bot saya hewni pu George Lalthan ngura Agriculture Joint Director in man pui Scholarship DAO pu Joseph lalnun tlonga kai shoya hian Agriculture Joint Director chuan Mizoram sarkarin leide le tlangrama bu thar chuate le atum thu soya chumi tan hmalana ma sa chon scholarship le ma district chunga le ne tu te hna sarkar hmlangna shirchena kalpui ni thu soin sarkar hmlangna hlotin theina le ne tu te thei top chua kumdang aya bu thar tamtuma hmala turina soma sarkarin bu hum alena re tur te chu karlia thune tu sangten an bithla don ni na soya bu hum te chu Ashal du ten tiluina telovin ale khomna huntur procurement center re thatakan shalanga buhum leitu turchu FCS and CA department ni im chung bule khom te chu rice mill a herani tur thu agriculture joint director chuna soini puar vanal chung agriculture deputy director chu Mizoram bu thar chu te chu helai aya tawin state ponama anle ngam thu soya state ponna mi te aya re thajokin sarkar chun ale ngamarin thole kumina bu leitur tamlo ma se are da that phot chon kum tharla ma chon leitur pun nge arin thu soi ani Agriculture Department pulal chande na chon sarkar ro manna hlotlina bu lei khom tur om chuan pangbal kona rice mill bu hertir ani tur thu sein henglai ba bu lei khom thei ani chuan phailama bu thar tamtak shal chho thin chu akem nge be sei thu soya Pangbal kona rice mill din nan Congress sarkar line NDP sumatangin cheng noi somriat zet tranpuina pek ani thu sei bok ani heun kai chwe tu pu Joseph lon tlong scholarship DAO chuan mirsakin khol chang kang mangin scholarship district chunga lelet asiam thei ram anen fiana hectare sangkha ja samko pasire zaw om thu ta langin zol nei te tangkai taka mang turin ti tur mabak tam takal om thu soya lele ne tu de chu an zol nei te tangkai taka mane theinan thathalo turin cha ani Aizawl District Consumer Union Headquarters through to the Chon Aizawl Khochunga retailer sang te chu bu fai andu bigle bu fai buk diglo en fi in amuna Nimin Khan an kolchela retailer te mi puin hena bu fai kg soman pek chu MCU shoi to the hian low book sak vele in kg khadle alatu mingle retailer mingte ansin che zela ZPM sarkar no retailer khan tharten ko dama train bu fai tum hnen lak sona ni a he huna hen MCU Aizawl District Headquarters chuan mi puitan retailer hnen train bu fai buk dik tak anlak thine tur chuan chak takin ma anlak zel don thu soin mi puita po hian hmalang na konga hian lo troi om turin MCU Aizawl District Headquarters roi tu chuan an som ngal ani Social Welfare Minister Pilrin Puichon long Lairam Rescue Center main building Nimin Khan honga Pilrin Puichon Lairam Rescue Center main building chu rilongai adule mamo piang ten ril rule taksalama stream tharna anchan theina ne tangkai takan man thine turin a honga sarkarin ruihlo do angai poimo MMA mimal le po ruihlo do thin te chu sarkarin thlop na taniati ruihlo do turin sarkarin state le district level committee sang te dina stirualin sarkar tan do ni harsa a NGO le ko rante tho puina tul tak seta thona thatak nezel turin mi puite soma Mizoram ruihlo boya tang tam tak omin nunna hlutak chana ni fo chu arun thak le ti sein pilrin puicho mi puite than har ahun to ani ati Social Welfare Minister chan rihlo do khonga injitin mumale orjo kalpui atul hle ti a Kaushanten program ani na sang rihlo tilo tur injitin orjo kalpui turin ngenani rihlo la ka film turin chungkwa poimo bernia asia thu sein pilarin puichon chungkwa bultan tharlani seti a in chungkhura nu chawin ma ala theilova pa ber nen tantana ngaya chungko tina nu le paten thatho tharle ni se ati Minister chan Social Welfare Department ne rihlo ngai en kol inte tho ho tu he ti ta langin Lairam Rescue Center chu tho puya soma Mizoram rihlo ngai en kol na hmuna tangin mithnam tak en kol dam ni im mitha tak taka chersu ani fo ti soin Minister chuan Lairam Rescue Center
point taksa le ril damna nen mitam tak an encol chu abe sei tlat ti soin malam huna du sangna hlan ngarani health minister ni bokpilarin pui hian nimin jing khan longkai khopui chunga dam doin pathum district hospital laram christian medical center le christian hospital longkai te thlo a dam doina thokte chu naro pui tak thok mi pui te in ngana an ni shereng tu le chumi ril report ne mai taka thok tur na cha a Mizoram healthcare system chu thapui to siam that angai tak me tu soin sarkarin the to pachu me kani ati Agriculture and Farmers Welfare Department Minister Pupisi Vanur Dachon Vapaya Block Agriculture Office te Animal Feed Processing Plant Nimin Khan Honga Vapai Primary Agriculture Credit Society Pisat Obok Block Agriculture Office BAO le Animal Feed Processing Plant Honnain Khom Vapai Community Hall Neya Hiam Puvanur Dachon Vapai Let's Hevel Khuwa Kun Thoktu Ten Changkai Tak Anman Theinan Du Sagna Hlana Sarkar Tharen Kun Thoktu Te Choi Kan Ngai Poimo Bera Hemitin Hotling Tur Hian Sarkar Kal Phungpo Anduang ti Australia kun thoktu ten olsam zoka thlai tharan sal theinan thlai chili so thing ai eng mun phele marcha te red mumal tak sarkar na bithia to a khaidang po ti chhozel tumni in chief minister ka chuna hnoya bu hum leidan tur ngai to me kan ti bok upisi vanur da chon thlai red mumal tak ba ka kun thoktu te tan crop insurance po ti chhotumani ti ta langa sarkarin kun thoktu te ma khuwa tan sumle pai mana tuma mi pui te sarkar kal tanga ham thatna dong tu beneficiary main lova sarkar tho pui tu partner an ngai ti soin masona rabi het le tontin zo puya asomani corporation minister ni bok pisi wanru te chon primary agriculture credit society te sarkar in bank te ti thei angjong jong ti ve thei turin thuam ti soin mi pui tan tangkai le zo ka an man the tula ti a PSCS su mi pui ta rong bona poi mo tak ani angim shuai tu te chu mi pui tana in nuk niam turin angena thohona borok thatak siam zel turin cha ani Khobung Block Agriculture Office Vapai hi Border Area Development Project Sani Sombathum Som Polisum Mu Cheng no Som Hanga Sakani a Kum Sangka Chko Som Seri Pakwa Changa Ding to Agriculture Department of Circle Office Su Marsni Kwa Sani Som Kham Block Agriculture Office Ahlan Kaini in Khobung Adi Block Noya Khuate Huamani Animal Feed Processing Plant hi Vapai Primary Agriculture Credit Society Ni a Warehouse Pisa Kudam Transformer le Apan Kong le Nan Cheng no Somli Pasiri Senani a Khai herna khol Asia herna khol hi sarkar le scheme Pradhan Mantri Jan Jatiya Vikas Mission noya Vandan Vikas Kendra Kalthangin Corporation Department ten anbun sak ani Chanchinthar hi Akas Fani Aizawl tanga puan ani Ramsunga Danthar Pathum Criminal Law chu July ni khada tangin mantran ni ma se atuk July ni nia Danthar manglo turin Supreme Court a PIL thelu ani hethui government Mizoram Law College Assistant Professor Pizo Parlenin Akas Fani correspondent enkomna soin Supreme Court PI lut chu Danthar hi athatok lo anti wanglo tani ati a Danthar chu man ngei tur ani ti soi chen thei alani lo ti soin case kal lai me kani a Danthar a chuan dan hlui mi za samriat ala om thawani hati bok dan hlui tu thar thedra tu ten sarkar du lo zonga an soi wanga shrem thei na dan section za samni pali e om thin chu ama aya na zokin shrem thei a siamani ati a thuji amai pelama zalena tam tak lo om thin chu dan mangin shrem thei ani to don ti soi bok ani Prime Minister Narendra Modi chan BIMSTEC chu ei bar zon na le khotlang nun ma son tir tu khol pui barani ati nimina BIMSTEC Foreign Minister ten New Delhi an komna hetui sen pomodi chuan Indian BIMSTEC chevela remnam hausak ne le himna thlen turin thei to pachu ati a Prime Minister chan imbiak pona energy sumdon na agriculture science security le mi puite in pona turin inbiak na thatak an nei thua soya India policy neighborhood first le look east policy le sagar vizana BIMSTEC chu apoi mo zia a soilang bok ani Hibakan Prime Minister Modi chuan Thailand chu BIMSTEC summit kumin September tha nei tura a thlop ti soi bok ani Nepal Prime Minister Pushpa Kamal Dal Prachanda chuan nimin khan parliament a sarkar bukna paltang zolova Prachanda hian sarkarin tona paltang turin vote mu ngai zat a mutling zolo ani Communist Party of Nepal Unified Marxist Leninist chuan sarkaran thomna hnuk doka Nepal Parliament House of Representative a hian member za samko pali chuan sarkar do lo lama vote an thaka sarkar thop jong member som pathum vote an thaka sarkar na sem tur hian vote za som thum pariat mu ngai chu an mutling zo talo ani Chanchinthar cheti tomna na tlang pui Agriculture Department chuan ani thumnan sarkarin bu file atum chungchang Kolosip district lelet nei tu ten soi pui Agriculture and Farmers Welfare Department Minister Pupisi Vanarotan Vapaya Block Agriculture Office the Animal Feed Processing Plant Hong Prime Minister Narendra Modi chuan BIMSTEC chu ei barzona le khotlang nun mason tir tu khol pui beraniati Nepal Prime Minister Pushpa Kamal Dahal Prachanda chu nimin khan parliament a sarkar bukna paltang zolo chu ti jong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani